Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Ni bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena frequency qo me kakua vakadua ni veisau ena nomu radio dial. Qori. Viti FM 92.2 FM. Donu. Loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, kei na nomu motoka vakaitaukei. O sa qai tiko beka i vale, se o vakarorogo tiko mai na nomu retio mai vale. Right. O sarasara tale tiko ga mai ena nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Vakatalega kina vei kemuni na dau vakau lori sema tiko mai na yakavi nikua. Right. Nanuma tiko, Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E qo Demisi Kakaya. Isa, ra marau na lewe ni vanua kei na vuvale era dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu ni tou sa baci veivakabulataki tu na siga nanoa. Donu. Na kena musu tiko na keke. Sa ra comment tiko mai, ra vakavinavinakataka tiko ni sa mai yabaki dua rawa sara tu na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. E, sa cauravou levu sara. Nanuma na wekaqu, kakua ni guilecava, iko sega ni rawa, iko na rawa ni o sarasara. Donu. Rawa tale ga ni download taka na Fiji Village ena nomu talevoni. Kevaka e cava na program qo, rawa ni vakarorogo tu ena siga taucoko, bogi taucoko. Io. Kevaka o download taka nomu talevoni se Viti FM app. Rawa ni o like taka tale ga. Qori. Share taka tale ga na video qo vua na nomu friends, me kevaka se bera vakadua ni se bau dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Share taka vua. Qori. Me rawa ni sarasara tale ga mai. A cava qo e kitaka nanoa? Au na vakabula tu vei dua na wekaqu qo, o Filipe Kamakorewa. Au, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka, qo na turaga ni Vunisinu, Dreketi mai Rewa, vasu e bure ni tu ena koro Naboutini mai Serua. Qai vakawati sara na turaga ni Rewa qo, vakawati sara ena dua na koro qo, Nasau, Moce mai na Yatu Lau. Bula vinaka turaga Knight, Filipe Kamakorewa, au kila ni o sema sara tu mai na vanua levu o Amerika. Io. Rairai bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Right. Vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Turaga Knight, Filipe Kamakorewa. Kila dua na ka na noqu dau qoroi ira, o ira na vakawatitaka na nodra tauvu, e. Vaka qori o Rewa, o Lau, e. Io. E sika lutu ga na veiwali ya. E, rawa ni ciqoma mo nona tauvu. Io. Sa rau mani connect sara. Qai raita yalayala. Na veitauvu qori. Sa rau vakawati sara. Qai raita yalayalataka. Sa na qai tukuna toka nona tau e Lau, marama ni. Sa na qai tukuna toka marama ni Lau. O lai tau, e. Io, sa me vakatoka oya. Io. Qai raita yalayalataka. Io. Ena gauna ni vakatawase vaqo. Ena vaivitu na kena irairai ke sega ni dua rau veisui. E, rau sa veisui ga. Oi, tumbuna, sa dua na ka talei. E, na ka talei. Na ka ko kaya tiko, e, dua na ka na levu. O koya sa na sega ni cavuta tale tiko na yaca ni nodratou na, e. Ni rau veitauvutaki tiko, e. Ko sa na, eu, wele tau. Sega, da qai vakasamataka. Io. Na veiwatini vakaveitauvu, e. Na tekivu ga na veiwali. E, io. Veiwali, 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 sa lai tiko loma o tauvu. Right. Sa mani sema sara. Qo, sa vakavuvale sara. O Rewa, o Lau, o Lau, o Rewa, o Rewa, o Lau. Se meda veiwatini tu vakaveitavalini. Qori. E, sa, e kamikamica, na taste of that piece of cake. Au talanoa mada na gauna kila sa qai. Na veiwatini vakaveitavalini, na taste of piece of cake, vata na roughness. Au se bera ni, sa qai keirau qai veiwatini ga kina keitou na. Io. Totoka. Qai o koya se bera ni se kila ko na veiwekani tiko vei keitou mai Nakelo. Right. Vata kei iratou mai Tokatoka. O, nanumi se bera yabaki 10. Ai, qo se bus stand makawa. Io. Bus stand makawa Nausori, me keirau qai mai vale kina, me keirau qai na koro. Qai gauna ya na veivuvutaki ni se qai tekivu, e? Ei. Keirau duri tu ga vaveiwatini na bus stand mai Nausori, bus stand makawa. Qori. Au warai ni kila ni sa raici au tu mai dua na lewe ni Tokatoka na bus stand mai Nausori. Ko nona qai ga mai o koya i dakuqu. Ligana sara ga mai liu. Sa qai dua na tamata kalougata o iko tu ga. Ligana sara ga mai liu vaqo. Nona ligana sara ga mai liu ya. Qai gume na ituki ni tabili. Qai dua na noqu ka, au sa titegi sara, au ri vaqo e muri. Sa vosa mai o koya, a? Dau vakaspoiltaki keitou tiko mai Tokatoka. Vakaspoiltaki keitou tiko mai Tokatoka vua na retio. Dai qo sa na qai raica kina. Ei! Ko sa qai, io, ni tu na sa vakaraici koya. Na levu sa tu, sa tu ga sara. Sa vakaraici au. Sa vakaraici na liga i ko na marama ni Tokatoka qo. A? Sa qai so. Na yavana tabu tara sa toa dua na miti. E cava na vakadraudrau? Au sa titegi tu ko ni sa ligana tu vaqo i liu. Release. A? Sa qai vakacava na nomudou spoiltaki keimami tiko na kai Tokatoka vua na retio. Oti ga release taka sara ko sa. Gone. Au sa qai ga ya, ko vakalailai, sa vuki mai o neitou na. I ka sa i vale. A? I vanua ga ya sa i vale. I vanua tiko ga. O, vinaka. O, tiko ni tau. Au sa nanuma sara i vale. Nona vakanada ko na marama ni Tokatoka me sa. Sega, i vale qori sa na vaqo teenage. Mai, noqu ten. A vaqo, Mekeli, io. O cei, o cei ya? Au vakasara qo, isa, i na watiqu, vosota sara. Io. Qo e dua na veiwekani dredre. Io. Tautauvata ga vei kemudou mai Lomaiviti vata iratou mai Vanua Levu. O yau na turaga ni Nakelo. O Nakelo vata kei Tokatoka, ya na qo na veitaba ni ca duadua na vuravura taucoko. Ka dina sara. Na marama ni Tokatoka mai Vucia, ko cakava na cakacaka. Oi, kemuni vakasara tu ga nomuni veiwali. Au vaqo, ia vakataki kemudou ga mai Lomaiviti, kemudou mai Vanua Levu, dou veiwarai. Keitou veiwali ga, warai sara na veitarevi, ia mo qai raica tiko kina na vakadomobula ni rau sota o Nakelo vata kei Tokatoka. Ka dina. E vaka sara ga ya, lailai tale na uneune ko caka tiko mai Japani. Ei, turaga kei na marama, keitou na qai lesuvi kemuni tale. Au na vakabula tale, au dau turaga qo, na waqa. Vatatolo tiko, vatatolo tiko. O koya na wekadatou qo dau qiri, dau qiri. E dau qito tale tu ga na matatimi ni ovisa, se lewena tale tu ga na ovisa. O na weka qo, o na weka qo, o na weka qo na waqa dau, ko dau qiri tu vua na talevoni, na gauna dau qito tu kina. Bula vinaka na waqa dau, vata kina vei iratou na veitamani, eratou sema sara tiko mai UK. Bula vinaka Mek Rabeta, turaga Knight. Right. Mere Bai Rabeta, vata kei Suni, rau na gone, Suni, vata kei Matthew Junior. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori mai UK. Bula vinaka tale ga Bill, Tilex, Kauwale, vinaka vakalevu turaga Knight. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau tokona tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Na vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina ena yakavi. Bula, bula vinaka. Bula vinaka. Au sa qai kila tale ga qo ira na marama ni Tokatoka era dau tuki tabili. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Segment ka tarava, qai namaka tiko e dua na italanoa lasa. Ni da sa tatau vei ira na watida, right, ni da lako dua na vanua mo lako dina kina. Donu. Kila na gauna qo na talevoni sara tu na gauna qo sa warai na drau bula. Oh. Kena italanoa ena segment ka tarava. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu. Wow! Ena veitokoni, e vavio, vakasasa mo. Sa ora ga mai ya, sa tomu tale ga ni muri. Ena veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Red Cow Full Cream Milk Powder. Keitou tiko na yakavi qo, se bera na segment qo, io, au tukuna sara vei Auti Mama. Io. Ni sa mai leqa dua na gone ni Idia. Keitou a cakacaka vata, keitou cakacaka vata kei, kurabuitaka tiko o koya ni sa leqa. Io. Ia, au tukuna vei koya na bula e vaka tiko ga ya. Dua ga na siga da na tiko qo, qai dua tale na siga qo, keda cala sa yali o Auti. Io, ka dina. Qai dua tale na segment ka tarava, ni drau na muri yani niu sa tu mai lomalagi. Au sa na vakavinavinaka tu mai lomalagi sa na matau. Ni sa veilakoyaki cake, drau cumuri kedrau sa na mau. Qai dua tale na gauna sa na yali o taciqu. Io. Au sa na tiko duadua ga mai au. Baleta au a sa kaya oti mai vei kemudrau na yabaki sa oti, au na sega ni mate. Au na raica mada na nona lesu mai vakarua na ivakavuvuli. Erau na yali ruarua na qo, au sa na qai Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna sa lesu tu mai kina, o iko sa to tu vei Lusifa, ni ko tukuna o na tevoro. Io. Iko tukuna. Au sega ni mate. Au na bula tu ga meu raica ni lesu mai vakarua na iVakabula. Ia, au qai tukuna vei rau. Dua na ka na vuku na Kalou keda qarava tiko, ko da vakalou tiko kina qo vua, Kalou levu mai lomalagi. Na tiki ni siga ni noda mate, o koya e vunitaka vei keda. Kila tu, au dau vakataroga lotu, vakacava mada meda kila tu na tiki ni siga ni noda mate? Au vakataroga. Se bera mada ni o kila na tiki ni siga, e vakaevei mada meda dau raici mate ni dau lako tu, e? Au sa koto tu ga na noqu tutuvi, sa tutuvi pulou wavoki tu. Mo se qai vakarau qoroqo sara tu ga mai vale dua na yakavi, qai kerei ni vaqo iko i katuba. O sa raici mate ni sa tu mai katuba, sa yalovi iko tiko mai. Dems. Boy. A rauta qori. O cei sa tu mai keitou tu loma ni vale? O iko taudua ga, qoroqo taudua tu. O iko vata kei Selala, ratou kece na. Viritaki sara ga i liu Selala. Qo tara na tamata qo. Qo se dawai. Sa mo raici mate ni sa yalovi iko tu mai. A rauta qori. A rauta qori, Demis. A rauta qori, sa sivi nomu caka gone. Daru sa gole. Kila na laga ni katuba, e na tasere. Ko ni brace. Sega, na veiwekani, keitou talanoa tiko qo ena vuku ni kena qarauni tiko na bula. O Arvin, au qai rogoca kena italanoa, lai tarogi Sine, dua vei iratou na cakacaka vata kei. Tukuna o koya ni gunu, gunu, gunu tu ga, ra kai kena tu ga. Io, io, e heart attack. Boy. Na noda, mo kila tiko na ka o gunuva tiko, mo kila tiko na cava o kania tiko na veisiga. Kakua na kana tu vakaveitalia, e sega tu na vakaukauwa yago, e tauri koya na heart attack. Good. E kau tani sara kina na nona bula. Ia, right. Ko gona ko tukuna tiko, e vakaevei mada out, sa tukuna o taci. O koya kevaka da dau raici mate, ni sa qai mai tukuna o koya au na brace. Ei, sega ni rawa, me cava, a cava au tarogi iko, lai vei? Sa tukuna mai o koya, au sa talai mai qo me Sega ni rawa, digitaka tale ke dua. Se bera ni oti na noqu mission. Sega. Io, au vinakata tiko me vua na luvequ. Iko na brace. Sa qai tolu, wawa, wawa, sa qai tolu. Qai vaka tiko mai iko mo tukuna sega, sega. Sa lako o mokova na ilago ni katuba. E kaya yalewa o mate se ka tagane. E, ma, koya tamani tamata levu lolo. Koya mamatu. O koya tamani tamata lolo levu sara vakumi. Ia, vaka o iko. Au na kerekere vua na mate, solia tale mada vei au dua na chance. Sa qai sa sega ni rawa tale. Ko sa tukuna sara tu ga mai, ouch. Io. Mai. Sa doro wale. E, oqori turaga yalo vinaka, oqori ciqoma. Sega. Io, iko mai. Au na tukuna vei iko sega. E, sega vakacava? O iko sega ni lewai au mate. Au na tukuna sara vei iko mate, raici au tiko mai, iko sega ni lewai au. Io. Au na dusi iko sara ga, iko sega ni lewai au. E dua ga e lewai au. Na Kalou levu mai lomalagi. Sa na vaqo, na Kalou gona sa tale mai qo me kauti iko. Sega. Sega, iko na kaukaua vata-mata. Sega, sega. Kevaka e duri tiko kina na Kalou levu mai lomalagi, ko lewai au, qai tukuna Mike, sa rauta qori. Sa qai koya. Au na qai lako yani. O iko sega ni mai Kalou mate. Iko sega ni rawa ni rawati au. Vinaka, vinaka. E, qo mai loma sara ga qo. Oi. Au na tukuna vei mate, lako tani. Iko sega ni lewai au, e lewai au ga na Kalou levu. Okay, awa, awa. Sa gauna tu ni vakatawase qo. Io. Ni sa lako tu mai o mate. Io. Okay, sa vakaraitaka tu mai na kamunaga, io, na bulumakau. Io. E dua vica na box tu ya, sinai tu, via vola tu ni veimama ni milioni. Io. Mai, sa lako. Sa kauti iko qo i wai. Sa lai biuti iko i wai mo lai mate. Sega. Lako tani. Na iyau? Sega, na iyau qo qai kauta lesu tale. Iko sega ni, au na tukuna tiko ga vei mate, iko sega ni lewai au. Iko na sega ni na rawai au. Mate, au sega ni via lai tu mai ka mo raici neitou na sa vakawati tale. Kila. Au na sega ni vinakata mo na lai tu mai kea, mo na qai raici neitou na sa wasea noqu FNPF vei dua tale. Qori, au na sega ni via raici neitou na me sa dua tale na gone vei dua tale na ta. Lako tani mate. Rusa Laivi. Me kua ni vakai iratou na danisi mai vale ni danisi mai vei. Kila, koya vei danisi tu ga lako yani na mate. Vei keda na gauna qo, sa warai ni vaka na gauna i liu, e? Io. Io. Iko lasutaki nomudou na qo, keitou lai grog mada. Vaka nomudou gauna, e? Keitou lai grog mada i kea. Tu ga na vanua ni grog, divert tale vaqo ena club, lai vica na tava i kea, lesu tale mai. Experience. Ike, e sega ni dua e kila na, e sega ni kila nomudou na lasu ya. Na gauna qo. Na experience. Experience. Na gauna qo, mo qarauna sara vakavinaka, niu sa tukuna vei nomudou na. Io. Au lai grog mada i kea vata iratou na lala ya. Io. Me grog jini tiko i kea. Io. Baleta na tale, tiko. Baleta na talevoni tu na gauna qo, sa ra talevoni vakadomobula sara ga. Na ka e vunitaki, sa ceburaki mai. Io. Dua na, qo dua na turaga o koya vaka me cakacaka, lai cakacaka i Levuka. Io. Cakacaka i Levuka, oti ya qai vaka me dua na siga Vakaraubuka. Qai qiri sara mai o nodratou na, ratou sa veitalanoa tiko, sa tukuna sara o koya, "Au oti ga qo na sisili." Io, lako vei. Keitou lai grog mada vata kei ratou na TFL. Ratou na TFL staff, beka ratou a lako yani Levuka na yakavi ya. Keitou lai grog mada vata kei ratou. Oh, io, okay, enjoy. Qai lesu mai, qai qiri tale mai niu sa lesu mai na grog. Sili sara o vunituraga, sutu vinaka. Drau qai rubica na Levuka Club, na Ovalau Club. Curu na koya i Ovalau Club, e sa tu mai loma dua na gone yalewa dau lagasere rogo levu tale ga i Viti. Io. Qai dua toka na isulusulu dara toka ko na gone yalewa dau lagasere. Attractive. E mani temaki kina na cauravou qo. E vica ga vua na jokea. Sa biri uaua sara ga na yadrena, sa nunu na. A tabetabe sara ga. Sa tekivu me rau sa danisi vata kei ko na gone yalewa. Au, au, au. Danisi ko na gone yalewa qo, nona tucake kila ga ira na gone yalewa. Qai soro ko na gone yalewa qo me lako sobu ira me veitara na floor. Me sa sirota. Sirota ga o boy qo, nona soro. Oti ya, mani sa guilecava o koya ni sa tu ena club kei na gunu, na dirty dancing sa lako tiko. Ko so ga ko ra sa raica toka na yalo ni liku. Ko so ga ko ra duri tiko ke, sa lako na itaba. A qai sara ga na talevoni, na live sara ga. Io. Na live, io, o nodratou na e ni Suva, e sarasara tiko, sarasara tu ga va na live ya. Vei dua na friend. Io, vei dua na nona friend. Qai dua na kena cawiri na itaba ya. Io. Qai tao vakalailai vei rau, nodrau sa dirty dancing. Sa saga o gone yalewa me lako sobu, saga tale ga o boy qo me lako sobu. Lako cake, lako sobu. Rau veikabiti, rau veimokomoko. Oti ya rau yadua na bilo, lako tiko. O cameraman tale ga i ra i cake. Ia cava na. Sa rai tiko na nodratou na. Kia. Vakataki koya lako ka na ka me lai grog vata kei iratou na TFL, sa danisi tale tu. Cava toka vata na lesoni. Sa qai via vakadeitaka vakavinaka o koya me raica na matai nodratou, o koya e dina, sa qai dua na kena vuki mai o nodratou ta, face taka vinaka sara na camera. Sa raica o koya, tiko. Ko na lai tukuna na lai gunu yaqona. Qai sasaga tiko o koya me qiriqiriti watina. Qai sini pick up tiko mai watina, baleta ni sa mateni tu, sa sini kila ni taqiri tiko nona talevoni. Mataka lailai. Yadra mo kemudrau na noko, sa taqiri nona talevoni. A lai tu mai na vosa ca. Sa qiri na nodratou na. Ko nona turaga na talevoni. Hello, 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 watiqu, bula. Watiqu na, sa sorosoro sara mai watina na vosa ca. Sa qai vavei o. Sa cavuta sara ga na yaca i koya na gone yalewa dua na sere. Sa qai vavei. Aio. A vuka sara na screenshot. Sa qai sara na screenshot, sa qai vakaraitaki yani vua na itaba ni nona dirty dancing. Ya sara ga, ya sara ga. Sa da qai tiko na gauna qo, da qarauna tiko na vuravura da tu kina qo, sa warai ni rawa na vuni. Na ka kecekece e caka vuni na gauna qo, na talevoni tu na gauna qo sa vakadomobula. Ke sega mada ga ni o live tiko iko. E dua tale tu e sa mo rawa ni live taka na ka qo, biuta cake vua na mona livaliva. Dua noqu friend, o Marika, o Marika, watina. Qai talanoataka vakamalua, turaga kei na marama, ya na italanoa ni veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow, full cream milk powder. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka tiko na veisemati ka vakabibi na vakavinavinaka vakalevu ena kena rawa ni saravi ka tokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni kina Pacific Energy, we are who you are, kei Red Cow full cream milk powder. Over to you, madam. Awa, boy, e yali tale vei au na italanoa kei rau na veiwekani. O nomu tavale. Awa, awa, on mada mai. Awa. Na Dredre Ga Mo Cegu e sega ni dau caka kina na veiba. A cava nodrau veibataka? Awa, awa. Au kaya ga vei iko, over to you. Drau on, drau on, drau on. Drau on qori me keirau veitau. Voso iko, voso koya, sa qai drau vaka na 50 na kuka e biu dua loma ni vokete, drau sa qai veikatikati. Dua e vosa, dua e vakarorogo, ni dua e vosa, dua e vakarorogo, e vaya. Au se vakasamataka tu na noqu italanoa. Warai, au ni sega, au via tukuna ga vei iko ni a tukuna o koya me talanoataka dua na italanoa kei tavalena. Koya ko vaqo, over to you, madam. Au raica tiko dua na post, dua beka vei kei mai nomudou, se o iko beka a biuta na mataka lailai, e rua, tu le tolu na marama se cava, ratou yali tiko. Io, na veiwekani, na veisui caka tu mai qo i vale, sa toso cake sara na kena level, kena veitalanoataki tiko na veiyasayasa. Sa qai toso cake ga na kena lolovira. Sa qai toso cake ga na kena lolovira. Au sa tukuna tiko vei iratou, na noa ratou nanuma niu na cabe ti iratou yani, o ratou lai suiti au. O ratou cegu, o ratou. Qo ratou na tavalequ, o ratou suiti au na rumu. Na rumu vei keitou. Tagane se yalewa? Na yalewa, e kemuni. Gone, o iko lai lausi sara loma ni rumu. E, ratou lako sara lai na rumu, ratou dolava na rumu, se davo tu sa bora pautataki. Na veiyabaki kece au dau lakovi iratou, na lala tavalequ kece qo. Eratou yalewa se tagane? Na yalewa, yalewa kece. Au lakovi ira ga na yalewa. Sega ni dua na yabaki e vo. Au nanuma ni dua vei iratou na tavalequ, ma curu yani na rumu, qai sogoto qai dumuqa na latilati. Me baci moku. Sa qai postaki o taciqu qase. No, noqu tutua. Baleta keitou boro pautataki kece na siga, dua ga na siga. Sa qai postaka cake, ratou boro keitou oti ga, ratou dro tu, ratou yali tu na lala yalewa qo, yacova sara na bogi levu, ni ratou nanuma ni keitou cabe na bogi ya. Sa postaki sara, isa. Kevaka dou raici iratou na oldies qo, dua yabaki 74, dua na kerekere, dou vakasukai iratou mai, qo ratou rere sara tu ga na tu nodratou. Oi. Baleta ni ratou leqataka de keitou cabe yani, boro soso kece na veika e dodonu me boro soso. Oi. Au so na veisui e caka tiko, ko ga ko tukuna tiko na noa. Au sa sevaka sara ga na veisui ni cakava tiko. Kila na veisui e koya e dua na ka e vakaturaga, e vakaitovo. Ni o cakava na cakacaka qo na veisui. Qori. E sega ni o mix taka tale na wai vata kei na valawa, qai lai bure kina e dua. Se o mix taka na wai vata kei na soso, qai sue e dua, qai o dro. Talanoataka mada na vale mai na koro, ko vakasuani kece na ya. Ya dua na gauna makawa sara mai na koro. Au raica ni e sega ni lausui na tamata qo, e lausui sara ga na loma ni vale. Io. E boro soso na latilati, na idabedabe, na lausui na ibe, na yaya taucoko loma ni vale qo e sui. Ui. Out ga, taki ga mai tuba ko na yaya kece loma ni vale qo, ko ra sa soso tu, ratou qai vakamamacataka na veisui, na yaya tale ena loma ni vale. Ka vovou kece? Io, ka vovou. Vaka tu ya na veisui. Ka dina sara. Au rogoca tiko na noqu, tukuna, keimami mai na koro e liu. E tabu ni o veiqaiyaki vakaveitalia. Vaka na dua na matai, vaka na dua na, gone vakataoso, dua na matai ni vale. Io. Ke vaka iko tavale keitou, iko qai basika mai neitou compound. Keitou vesuki iko. Io. Keitou na vesuki iko, sa qai o vakaisulutaki, io, sa qai tevu nomu ibe, qaravi tu. Sa qai o qaravi tu loma ni vale. Oi. O ratou i nomudou, me ratou na qai gole mai, me ratou na qai mai sereki iko. O ratou na qai sere tu na kamunaga. Oi. O ratou na qai kauta mai na kena iyau, mo mai sereki kina o iko. Na veisui, na ka vakaturaga na veisui. Ka dina. E sega ni vaka o ni cakava tiko na gone qo ni veisui ga ni dro, e au ni dua, rogoca vinaka sara. E au ni dua e sui au me dro, dro, mo kua ni toboki iko, ni o toboki iko, a nomu siga. A cava na cakava? A na qai kila ga ko na cava na cakava vua. Au dua na ka dau sese vaka qo na veisui. Me da lako sara tu ga vakavinaka, qai dua e vakarikacataki iko, qai ceburaka vei iko dua na vokete wai. O, Ko e dua na gone ya, dua na qase mai na koro. O tu ko i Jotame, vosota tu ko i Jotame. Sa na talanoataki mada na kemuni talanoa. Io. Tavutu sara tu ga na yaqona. Wow. Qai kila ga. Io, na kemuni talanoa mai na koro cakava tiko, na yaco ni na koro butura. Io, na moku dina. Io. Curu mai tuba o Tukai. Nona curu ga mai tuba me sa qai dodoga sara ga. O nona dodoga ya. Ka dodoga na yavana me dodo. Rua. Sega ni dodo sara tu ga na hosepipe mo. A curu mai boto ni vale dua na gone. Voleka sara ga ni biuta mai tu, me sa qai dolava sara ga, sa muria ni vei koya. Taciqu. Ni qase koya e via veivacu, koya cakacaka valotu. E via veivacu sara ga, e via kila, se o cei e veisui. Oso. A dua na ivakarau ca. Io, qai laurai mamalo ko ga qo i Sega, na qase. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Io, sega ya dua na, kila, e dua na ka ca. Ni o tu vakarika cataka e dua. Wawa, se veisui, sui rawa mai. E vei naita? E dua na ka ca mo sui e dua qai o dro. Ka dina. Ni o sa vakarau sui e dua, iko kerei koya vakavinaka. E sa. Bula vinaka tavale. A dede sara ga daru qai sota. Au sa kerekere, au sa na sui koya. Ka dina. Sui koya oti, solia sara vua na nona vakamamaca. Io. Kua ni o sui koya qai o vakamamacataki koya tale vua na nomu sikileti suai ni cabuka. Io. Dau mada na noda italanoa, e? Io. Kila mai Kasavu, mai Savusavu. Era dau bula voli kina era na wekada, era dau veilaroi tu na nodra vosavosa. Io, io. Curu tu na vavalagi, curu na vakaviti, sa Hey, brother. Kena veiwali. Io, na gauna qo, sa tubu na isau ni bula. Hey, bro. Na isau ni ka. Sa lako i vei, keitou se stroll mada ina beach. Io, io, io. Vatu ya, e? Io, mix tu. Sa mani dabe tu na turaga qo. Ratou ni datu vaya, toso cake tu na isau ni bula, sa mani nomu toka me susu. Vaya se ni susu toka ko na toni tauni. Io. Ko na toni na koro, baleta me ra vaqara ga na dui kedra. Ia, na veigauna taucoko ca tu kina na susu toa. A carubi tu na veigauna taucoko qai lako mai o koya sa tekivu me raica ni toso sobu tu ga na iwiliwili ni nona toa. Io. E susuga tiko. Sa dua butako tiko se cava? Sa, koya e taroga tiko koya. A mani taroga sara ga, "Ei, o cei kemudou, steal the chicken?" Sa taro tu vaya o koya, tukuna o koya, tukuna sara mai dua na gone. E lutumi koya e lutumi koya na coconut. Oi. E lutumi koya na coconut. Na veigauna kece lako mai o koya na mataka lailai, wilika na iwiliwili toa. A yali dua na tamani toa. E cava na ka tiko na noqu chickens? E, sa baci yali tale dua na chicken. E, baci yali tale dua na chicken, se bera mo makubuna. Ni sauma ga mai o koya. E, baci fall nona head e dua na coconut. Baci fall nona head e dua na coconut, o toso o koya. Sa ikavica ni nona gauna me lako yani kina, sa raica o koya ni dua na mataka lailai ya. Me qai check-taka na nona toa. Io. A sega ni qai dua na toa qai tagi rawa na mataka lailai, toa tagane. Io. Ni ra sa moku kece na toa tagane. Io. Ni o ira dau ka lelevu, e? Io. Sa qai taro o koya. Ei! Sa baci yali tale dua na chicken. Io. Dua na rooster. Io. A sega ni bera ga mai o makubuna. Io. Ia baci fall tale vei koya dua na coconut. Sa sega ni bera ga na qase. Io. A sa qai so na coconut dau aim. Sa qai so na coconut dau aim na coconut ni Savusavu. Na coconut kece ga e fall tiko, e fall tiko ga vua na rooster. Turaga kei na marama, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy. We are who you are. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Pacific Energy, we are who you are. Au gunu ti babakau na mataka lailai. Totoka, totoka tua. Na babakau qo sa, we, au sa kania kece na babakau kece na noda vuravura. Io. E dua na babakau e buria, buria, e bulia na marama ni Lamiti qo mai vale na mataka lailai. Au sa saga, au vaqara, au se vakasaqara tiko ga qo na vosa vakaviti meu vakamacalataka kina na kena kana vinaka. Au se bera ni kunea rawa e dua na vosa vakaviti me rau veiganiti vata kei na totoka ni babakau qo. Tua suka. Qai rau sota vata kei na sucu sara ga qo na Red Cow Full Cream. Io. Ni cabe tu ga mai na babakau qo mai vei na tavuti, kei na drau qai toni vei na ti sucu. Iko mai vaya, me vakasiroma tu e dua na teaspoon mai vei Pacific Energy. Niu kania ga vaqo, au veitukuni vei koya na kena kana vinaka vakaviti, au sega ni, au sa mani vuke ga, au sa mani tukuna vei koya, man, I love you. Totoka. Gunu yaqona na bogi? Sega, au sega ni gunu yaqona. O nomuni yaqona sivia. Totoka na babakau, na watiqu na marama ni Tinai Jone, na marama ni Lamiti mai Gau. O, dua na babakau ya. Au se vakila tiko ga qo e mequ na kena kana vinaka na babakau ya. Au sa kana babakau na noda Viti taucoko, na noda yasana levu qo e 14. E warai ga ni tautauvata na babakau mai Lomaiviti. Isa, turaga kei na marama, na vakadua tale. Rau tiko, au sa suka. Au na vakavinavinaka tiko vei ira kece sara na marama tina. Io. Vinaka vakalevu na qaravi tiko na veiqaravi, vinaka vakalevu na kena qaravi tiko na vuvale. Ka vakabibi na kena dau nanumi tu o ira na luveda. O ira na ta. Io. Ka vakabibi ni memudou suka ni vaqo ni veiyakavi sa totoka vakaoti tu na nomuni veiqaravi na kena vakarautaki na vakayakavi. Ena liu na vakavinaka. Vaivai tiko na yaqona. Io, na yaqona cava? Ei, tua, tovolea mada na yaqona. Oh! Sa tuki oti, ba mai tu qori. Qo vei ira kece na, taciqu. Vei ira kece na qele ni taciqu ena vuravura. Dua na sede tiko na sede minu. Qo e dua na taciqu lasulasu. Io, e? Io. O, e levu na ka e yalataka toka o vei au mai na yabaki sa oti, se bera ga. Se ra musumusu tu qo na isau ni bet. Sa voli tu na yaqona taciqu. Io, a tuki tu na yaqona mai vale na noa, sa au lai tuki yaqona tu vata kei tamai Tubu i nona yaca. Ko sa Tubu, io, tamai Mari. Voli tu na yaqona taciqu. Io. E rawa niu tovolea mada na kena sa bolo. Io, na $35. Sega me vaka me da dau sa bolotaka e liu e dua na ka. Oi. Oti au na kona musu tu ga qo au na qai kacivaka. Okay. Kevaka o vinakata mo voli yaqona na qai gole ga i vei na nomudou itikotiko. I Lolobu, Lolobu. Lolobu. Valelevu. Mai Valelevu. Dua na ka via vakaraitaka vei iko tua. Io. Na yaqona taucoko na Daviti e solia kece ga na mateni. Io. Ka qo e solia na mateni. Oi. Io. Ia, sa ga na vanua e tuki mai kina na yaqona qo. E, io. E vu sara tu ga mai kina na Red Cow Full Cream Milk Powder. E tiko sara kina kena sova. Na sova ni uni au qai raica na nona, na vanua e tuki yaqona kina. Tua, ka raica vinaka qo niu sa luva siro, dua na sirosiro ya. Raica na yaqona, raica. Oi, sa ka. Blister qo ka ni tuki, na noa sa dede au qai tuki. Au pai sobu vaqo sa raica dua na sova ni uni, dua na vunivutu. Tu sara tu ga vaqo e vuni. Mai e sega ni vuni nomudou itikotiko. Io. E sega ni macala, siga levu era qai mai vavalika, baleta kemudou veipaseki tu i ka, sega sara ga. E voleka sara tu ga ni rauta na level ni uluqu qo na vanua e tu kina na tabani vutu. Dua na vanua e dau vakamesena, e, na vanua e tu kina na vuana. Sa lili tu ga, era qai vavale na. Na oni qo se pi? Na oni. Oh, okay. Era qai lili kina na squad levu qo. Au sa raica vaqo, sega ni. O ratou qo bula na iwai. So qai muria sobu na veitavioka, o luva siro, levu noqu kidacala. Ni sobu sa qai lai pasi cake mai bati ni. Au sa raica tu, sa qai mai waqaca tu ni vakamalua na kubou, me waqa. Io. Na buka, biu vata kina so na ka, suasua me ra ni kubou, e. Io. Au sa qai raica tu na manumanu qo, na manumanu vakadubula. Dua na ka au qai, au vaqara tu na queen. Eda na kila vakacava na queen. Na queen o koya dau ce tu na munu. Queen tarogi au sega ni mai oni. Aio. Au vaqo, au vaqo, na queen ko dau ce tu na munu. Au sega mada ni kila ni o raica tu ena dua na sova ni oni, e vei ira na queen, me au sega ni rawa ni sauma rawa. Baleta au kila ga o yau, o koya na joka duadua vei ira na bure ni oni tu ya. Ko na joka ga, o ko na queen bee. Na vanua ga e toso kina o queen bee, ira na toso kina. Iko sa gole cava na mamacala ni pena? Au sega ni kila se. Sega ni daru vakamacala tu e dua na gauna ya, qai tukuna o tua ni o koya e kila na vuvale ni na nodra wasei, vaka tu na o keda na tutu vakavanua. Io. Ni o ira tale ga vaka tutu vakavanua. Dua na ka na nona, au sa raica ga na sovo ni oni, sa dua na ka na noqu nanumi iko tu, baleta ni o kila na kena ivakamacala. Io. Kevaka iko sa lako mai qo, kevaka qai mai tarogi iko, qai o vaqori tale mai na musu taro, sa dua na ka na kena musu vei. Kevaka iko sa raica dua na sovo ni oni. Io. Kevaka iko vinakata mo kila e vei na queen bee, io, na kena iwali ga qo mo toso sara vakavoleka. Toso yani. Mo, na nomu toso yani vakavoleka, mo via buno toka. Io, ira na ka era dau muria na buno, e? Io, era dau sesevaka sara na iboi ni buno. Se. O. Se no taru. Io, e dina. E tua. Ena se mai loma. Dua na ka e dau boica, e boica duadua vei ira na oni, era dau sesevaka na boi ni buno. Kevaka o qito tiko dua na vanua mo buno, me voleka tiko dua na vanua, qarauna kati iko na oni. O koya ni ena cemuri iko qo me kati iko sara ga. Au sa raica oti dua na gone mai na koro e cici na oni qo muri tiko ga yani. Qai lai bula ko na gone qo dive i wai. Dive i wai, nunu, nunu i wai, a ko na oni qo vaka tiko ga qo e cake dela ni wai. Maqe na qai cegu tu vakacava o ia. Era dau sesevaka na buno, au sega ni kila na cava e vaka kina. Io, qai cava na oni, qai bau dua e katia se qai cava na oni. Au sa qai tukuna vei ira, na kubou sa lako yani qo, rau kerekere, kevaka o ni talai mai ni toso. Sega ni vanua dodonu tu kina qori, baleta qo na gone ni sa lai veitosoyaki. Sa lakolako sa lai lomalecataki ira tu na gone, ni ira na gone era veipasiyaki tu i ka. Na sucu qai lai raica. Au sa vaga qo na red cow sa dua na ka tale. Io, ka dina. Ko e tukituki tu ga. Viritaka vei ko dua na pakete sucu. Tua, na veivakalougatataki. Io. Sa lamuria na kena yaqona. 5 ga na dola. Turaga kei na marama, rogoca vei kemuni mai Lolobu, Delaivalevu, kota ni Naviokau, yasayasa Newtown kece kina oya. Ke dua na yaqona mo gunuva, gole sobu Lolobu. E cava sponsor? Drau kilai, dua mada noqu italanoa. Drau kilai Master Taito, e? Io, right. Master Taito qo, Master Taito Vakaciwa na turaga ni koro mai Lomaiviti. Right. O koya e qasenivuli tale ga e liu. Okay. Na gauna qo sa cegu tu na cakacaka vaqasenivuli. O koya na nona gauna ni veivakavulicaki mai koro, qai mai curuva na nona loma ni kalasi e dua na gone na yacana o Tupeni. O Tupeni o koya e dua na history tale ga ni vuli vinaka e toka vua. E kalasi dua vakarua, e kalasi rua vakarua, E kalasi tolu vakarua, e kalasi va vakarua, e kalasi lima vakarua. E na history ni nona vuli o Tupeni mai koro. Io. Qai curuma mai o koya na kalasi ni Master Taito, dua na siga. Na lesoni na social studies. Io. Sa lesoni na social studies, sa qai curu ga na Master Taito, sa vakabula sara vei ira na gone vuli. Good morning, class. Io. Good morning, sir. A tu mu sini bera sara o Master Taito. Class, today we will study about a farm in Taveuni. Right. The farm owned by Tomasi. Tomasi's plantation in the island of Taveuni. Right. Sa qai tukuna o Master Taito, me tukuna vei ira na gone vuli. Name some of the plant that your father plant in his plantation. Sa ra qai lave liga na gone. Popo! Vinaka! Watermelon. Dalo. Yes, lako, lako, oti sa qai lai toki vana. Kavika. Vana kavika. Sa qai lai lako vana. Sa qai lai toki vana vegetables. Yeah. Bele. Cabbage. Nodra vosa tiko kece ira na gone qo, o Tupeni mai muri ko galu tu ga vireki tu. Black bean. Vireki tu ga o Tupeni. Yeah. Lako, lako, sa oti na vegetables. Sa ra qai lako vana fruits. Watermelon. Oh, yeah, watering can. Vinaka. Watering can. Kavika. Vinaka. Lako, lako, lako tiko ya. Sa lai oti kece na ka e dodonu me tei vana dua na farm. Chili chicken. Sa lai oti taucoko na ka e dodonu me tei vana dua na farm. Oti sara ga sa vakarau cuva sobu sara ga o Master Taito, sa qai lave liga tu dua na gone o Mere. Sir, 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 sir. Yes, Mere. Sini bera ga o Mere. Bean. Bean. Sini bera. Vinaka vakalevu, Mere, thanks. Yeah, your father to plant bean. Yeah. Vinaka, bean ga ya, sa lave liga sara ga o Tupeni. Tupeni. Sir, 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 sir. Ia, Tupeni. Sir, bongo. Baleta kila ga o Tupeni. E dua ga na ka rau veiwekani na bean ga vata kei na bongo. A rau soro vua o Mere. Sir, sir, my father also plant bean. Thank you, Mere. Me oti sara ga o Mere, sa tasira cake na liga i Tupeni. Sir, io, bongo. Kila ga o Tupeni, dua ga na ka rau veiwekani vata na bongo, ya na bean. Na, ia. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu vinaka Tupeni. Cow full cream milk powder. Ia. Pacific Energy, we are who you are. Qo na itokani Rocks Tabuta, sa oti. Sa oti qo. Awa, tou se oti mada ga i ke. Sa oti qo. Vei kemuni na wekada rogoca. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na gone kalasi walu. All right. E nodra veva sa, nodra veva. Nodra veva. Nodra veva sa mai vakacavara tu nikua, vinaka vakalevu sara na nodra macala ni tarogi. Io. Vinaka vakalevu. Ni o dau vosa taciqu, dau vosa vakamau. Baleta ni sa tukuna mo koya me sa cava. E, sa tukuna mada ni veve levu na toto. Vakarorogo mada ni sa vosa tu. Sa tukuna o koya na, au via tukuna tale ga dua na ka vei ira na gone vuli kalasi walu. Na nodra veva sa veve. Vei kemuni na gone vuli kalasi walu, io, na nomuni pepa ni veitarogi, na macala ni nomuni veitarogi ni kalasi walu, ni kalasi walu sa out. Right. E tiko tale ga dua na website, awa meu raica mada na website. www.gov.fj. Che, dua na gone vuku iko taciqu. Ena, io, gona www dot, e cala o iko. Mai. www.examsresults Right. .gov.fj. Vakadua tale, vakadua tale, vakadua tale. www.examresults Right. .gov.fj. Qai siko kina na veiwekani, rawa ni raica kina. Rawa ni o na raica kina na result ni nomu veitarogi. Right. Ni kalasi walu. E, ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Ni moce. Awa, awa, awa. Sega, moce, off taka, boy, off taka. Au raica tiko dua na, raica qo na. Dredre Ga Mo Cegu na sega ni cava. Qo na kena details qo. Io. Raica qo e record taka na Ministry of Education. Io. Na pasede ni pasi ena kalasi walu, 67%. Right. Ni ena yabaki qo, e. Ena raica vata kei na kena mai na yabaki 2020, ena yabaki qo, na yabaki bokoboko na sere. 2022, e 62%. Yeah. 62% mai na 2022, yabaki sa oti, ko na veitarogi sa macala mai qo, 67%. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gone vuli. Se vakamacalataka mai liu, talanoataka tale na neitou. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gone vuli, ena, ni rawata tiko nomuni veitarogi ni kalasi walu. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta sa vakarua qo, ouch mama. E qo James. Eda na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Kalougata.